Hello, hello, hello everyone. Most of the time I don't have, anayo laa chance. Salute ntwana, anayo laa chance yohlala phantsi and ndinicacisele ngomculo wam uba ingoma ethile ithetha ukuthini kum, ingoma ethile ithetha ukuthini kum. I just wanna jump straight kule ngoma ithi Khawuleza. Ukhawuleza is not just a song, it is a prayer. At the time when I was writing the song, ebekuswakha kum, kuswakha swakha, kungekho nto, tshu out, very rough, you see. So mine andidalelwanga ucela ke mna ke, ndiphiwe iskill. Andikuthandi ucela, but uThixo wethu ke wasibabala ngezipho ngezipho. I make sure that when I write song, I make sense. I write stories actually, true stories, not only about me, nangomeza nangobani bani. Umculo wam ulele kuloo ndawo. One other thing, andithandi umntu oppressed. On that side, hayi no. And I like freedom, stand for my right. That's me. But yeah, we're working on new.